Aap, unamminerup immikkoortuata aappaa aallartingajalivippoq, muminnermi minutsit qulit piffissaqartitaasut naammassiliipput, sekundit 23 qaangiuppata. B-67-ikkunnit målmandiusoq. Soorluuna arsartuuniarpasilertoq. Taamaalluni aamma immaqa naamik. Aamma taamaalinianngillat ullut siuliini målmandiusoq Aili arsartunngorluni taava Nukaaka Lynge vestilerluni målmandinngortartoq. Unamminerup ilaa takussiinnarsivarput. B-67 arsaq aallartissavaa. B-67-ikkunni unamminerup immikkoortuata aappaani isersimaqqaassapput Monika Heilmann, Tupaarnaq Knudsen, Anja Christensen, Trine Lynge, illuatungaanilu Olga Mikaelsen, Johanne Bianco, Selina Lyberth, taavalu normu 21-mik kiatilik Daniela Maratse. Massakkut unamminermi B-67 arsamik aallarteqqaartuuvoq. Anja Christensen, Monika Heilmann, taqqillugulu Rina Lynge. Ingammik paarlakaallutik periarfissarsiorniartut. Akornusersorneqareersut taamaalilluni B-67 immaqa uani periarfissaqaraluarput naqqaniit tunioraateqqillutik, taamaattoq arsaq piginngareeraa. TM-62 tunuatungaani tuniorassalluni maanna periarfissarsiorpoq, arlaleriarnerli iluatsinngereersoq. Målimiit TM-62. Tupaarnaq Knudsen Rina Lyngemut. Illuatungaaniittoq unammineraa ima tikisimaneqarani ungasianiit misiliigaluarpoq Johanne Bianco. Arsaq attaqullassimagaa B-67 talerpiata ungaminniit teqeqquani qeqqanoorussapput. Aamma iluatsinngilluinnarpaat. TM-62 massakkut arsamik ingerlatsipput. Periarfissarsiorpoq sinaatigut. Taamaattoq tunniusseriarnerani asserneqareersoq B-67. Massakkut arsamik ingerlatsissapput. Massakkullu aamma iserpoq B-67. Anja Christensen isertitsivoq. Assersaarisuusoq Johanne Bianco arsaq attoqqillugu. Arsaq aqinneqarnermini sammivia sangutilaannguarlugu taamaalilluni B-67 marloraarluni isertitseqqippoq, unammineq naligiiffiuleqqippoq. Minutsit marlungajaat ingerlareersullu. Nukaaka Lynge. Arsaq ilernunneqarpoq. Taamaattoq B-67-iminngaanniit kingulliulluni arsaq attorneqarsimammat TM-62 sinaaniit aallartitsereersoq. B-67 tunuatungaani siumut tunniuteriarneqartoq asserneqareersoq Olga TM-62-imi anføreriusoq massakkut periarfissarsiorpoq. Taava Utuaq arsaq Ilitsinngitsoorlugu arsaq qaninnereersoq målimiit Aali Pedersen. Manuina siuarsimasuusoq. Tuneriaraluaraa Johanne Bianco. Aana periarfissaalluarsinnaasoq. Tunniuteriagarli nitaannittut. Toranngitsooreeraa. B-67-ikkut arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Målmandiusoq Aali Pedersen måli qimullugit sassarsimavoq. Junita Fleischer. Johanne Bianco toraanginnarlugu. Marianne Bjerregaard. Treogtredive-minngaanniit B-67 aallartitsissapput. Målmandi sassarluarluni arsaq tigoreeraa. Arpalisseriarneq B-67-ikkunni siulliuffigineqaraluareersoq. Nukaaka Lynge imminut inersilaannguarluni. Aajuna Selina Lyberth, Team 62-ikkunni arsartuusoq nummer 17-imik kiatilik. Singernermigut annerpasippoq. Ukioq kingulleq trinngorniunnermi arsaqataasinnaasimalluni uanimita qanoq pisoqassua. Aallartilluarnikuuvoq. Neriuppunga ajornerussanngitsoq. Uanili unammeqataasinnaajunnaassapput Team 62-imut taanna akisoriaannaavoq. Paarlatsissimaateqarnikkut ikinneroortigalutit. Paarlatsissimaateqartut naamik ajornerusimannginnami qujanartumik isersimaannalerpasippoq. Paarlatsissamaataasut pingasuinnanngungajapput. Ajornerusumik pisoqarsimagaluarpat qujanartumilli suli arsaqataavoq. Olga Mikaelsen arsaq inortorlugu uninngaannareersoq periarfissamik naammattumik pissarsigaanni takullugu ugguartupilussoorpasippoq. Marianne Bjerregaard tikisimaneqanngilaq. Måleqqaaniittuusoq Nukaaka Lynge Juanitamullu. Målit uniulaannguarlugit. Ajunngivissumik målip tungaanut aqqut sanagaluarpaat taamaattoq. Team 62. Anumina Raima Nukaakamut. Aammalumi isertillugu B-67 uani unamminermi siullermeerluni siuarpoq. Pingasoraarlutik. Team 62 suli isertitseqqinngitsoq. Isertitsisuusut assigiinngitsuupput. Nukaakalu, Manuminalu, kinalumaajuna. Aanalu Selina Lyberth målmand tusarnaartingajavillugu. Manumina Raima. Kingumukanneq Rinamut. Arsartunik paarlaaqqaarallarput massakkullu isertinneqarput nummer 20, Anja Christiansen, kiisalu nummer 7, Christensen. Christensen. Kiisalu nummer 37. Tupaarnaq Knudsen. Aanalu. Periarfissaq naammakkaluartoq. Aalilli arsaq akuinnarlugu. Anja Christensen. Tikisimaneqarani aamma aqatsillaqqissukasiuvoq, aajuna Monika Heilmann. Johanne Biancolli aamma toraanginnarlugu. Måleqqaanut. Uani malunnarpoq mummereernermi minutsit siulliit B-67 aallartilluarnerusoq. Aamma piumarpasipput assut. Tassa unamminerup immikkoortuani siullermi B-67 aallartinnerluilaarnikuulluni. Muminnermi eqqartoreqatigeereerlutik soorlu. Tupaarnaq Knudsen, Anne Christensen. Arsaq kingumukanneq Monikamut. Rina Lynge. Tunuata tungaaniittut inniminnik paarlakaallutik periarfissarsiorput. Rebecca Mikaelsen. Arsaq annaangajareerlugu kingumukanneq Ria Mamik tigoqqippaa. Anja Christensen illuatungaani tikisimaneqanngitsoq. Tupaarnaq Knudsen arpatasseriaraluaraa. Aap, tassa unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteqqammersoq. Minutsit arlaqanngitsut ingerlareersut. TM-62 team timeoutimik piumasaqarpoq. Immaqa målertatigut anguneqarnertik siusigalugu arsarnerminnik aaqqiniassallutik. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassereersoq TM-62 måliminngaanniit ingerlatsissinnaanngorpoq arsamik. Anja Christensen arsaq inortulaannguarlugu. Uani soorlu dommerisinngimmata. Målimiilli arsaq aallartinneqassasoq ussersiunneqarsoq. B-67-ikkunnittoq anføreriusoq. Dommerinut piumasaqaleraluarpoq. Frisparkimik noqqaalluni kisiannili arsarneq ingerlaannartoq B-67-ikkut. Tunuata tungaanit Emma Hansen, Aviana Bjerregaard. Tunuata tungaanit tunioraaterujoorput. Siuarsimasuusut aalarujoorput. Qulaatigut siumut tunniuteriaraa nuttaqanngeersoq TM-62 massakkut arsamik ingerlatsissalluni periarfissarsiorniaraluartoq tunniussarluutinngeersoq sinaaniit B-67. Måli qulaatiinnarlugit Aviana Bjerregaard arsaq normiinnarlugu. Isertitseriaraluarpoq. TM-62-ikkut timeoutereernermi arsamik tunioraanniarnerat. B-67. Tunuata tungaani arsamik ingerlatsivoq massakkut. Målmandiusoq. Arpatasseriarpoq. Arsarlu sakkortunaannguarlugu. Taamaalilluni sinaaniit TM-62 siumut Olga. Qanormita iliorniassava. TM-62. Periarfissarsiorniaraluarpoq taamaattoq tunniusseriarneq. Inuttaqanngeersoq B-67 tunuatungaani. Arsamik massakkut ingerlatsipput. Arsarneq unikaallattuusinnarluni qularnanngilaq. Sukkasuumik aarlariasaartoqassaaq kattornannguaq. Aana sinaatimaarpappoq. Unamina. Minutsit 11, sekundillu 27 amigaataasut. B-67 siullermeerluni siuaqqavoq. Unammineq aallartereersoq. TM-62 marloraarluni siuarsimagaluartoq. B-67 angummateqqinnikuuvoq. Nukaaka Lynge kingumukanneq, unammineq Raima. Emma Hansen. Iniminnik paarlakaallutik massakkut B-67 periarfissarsiorput. TM-62 massakkut arsamik paarsipput. Siumullu tunniuterinnga B-67-ermiunit. Kisianni aamma arpatasseriarneq sakkortunaarneqareersoq. TM-62-ikkut sinaaniit arsaq aallarteqqippaat. TM-62. Navarana Andersen. Saamimminik isertitseriarlugu målillu toreermagit. Taamaalilluni B-67. B-67-ikkut angummateqqinnertik tuallaatiginikuuppassillugu. Maannakkut eqqissisimanerujussuarmik arsarput. Eqqissivillutik periarfissamik ujartuerujoorlutik. Juanita Fleischer. Qeqqanooriaatigaluni isertitseriarpasittoq. Arsaq sakkortunngitsoq. TM-62-ikkut målmanderisaata Jakobinap arsaq akunngitsooreerlugu. Arsaq målinut isiinnartoq. Taamaalluni B-67 sisamaraarluni siuarpoq, TM-62 marloraqqasoq. Massakkut TM-62 arsamik ingerlatsiniartut B-67-imiunit akornusersorluarneqareersut. Sinaaniit B-67 aallartitsereersoq. Interli aallartigassaammat dommeri unammineq unikaallatsillugu. Nutseq aallartinneqassasoq piumasareeraa. Unamminerup naammassinissaanut minutsit qulaaluat. Sekundillu 43 amigaataasut. Siumut qulaatigut tunniuteriarneqartoq iluatsinngitsoq TM-62. Massakkut arsamik ingerlatsisarput. Arsaartiniaraluarpoq. Sulimi arsamik paarsivoq. B-67. Rene Lynge. Rene Lynge namminermi siullermeerluni isertinneqarsimavoq, TM-62-imi arsartuusoq nummer 27 Kia Tilik. Anna Karina inuusuttoq. Tassa mumereernermi isikkajuttarpoq taanna. Aila Abelsen. Anja Christensen. Aallartitserialernermi arsaq titarnermiissimanngimmat TM-62 arsamik aallartitsisussanngulerpoq. Rene Lynge. Måleqqaaniittuusoq Anne Christensen. Aanalu Tara Utuaq illuatungaaniittoq tikisimaneqanngilaq Selina Lyberth. Anja Christensen, Rene Lynge. Massakkut aamma malugineqarsinnaalerpoq TM-62 tunuatungaani utaqqivallaarunnaarluni qanilliartornerulaalerpaa akeqqatik. Taamaalillutik akornusersortoornerulerlugit. Vivica Mikaelsen. Paasinngitsoorpaa suna peqqutaanersoq. Aappaanamigooq arsartuusut paarlaanerminnik arfinilinngorsimagaluartut. Vivica Mikaelsen. Nummer 18, Kia Tilik, seqinnusaamik nittaavigineqarpoq. Minutsit arfineq-marluk, sekundit 35. Unamminerup naammassinissaanut amigaataapput. Masakkullu B-67 arsamik ingerlatsivoq. TM-62 naqqatunngaatigut isertitseriaraluartoq aalajangissaneqareersoq siumut. Tupaarnaq Knudsen. Tunniuteriaraa Selina Lyberthimit anisinneqareersoq B-67 talerpiata tungaminniit sinaaniit arsaq aallarteqqippaat. Rene Lynge. Tupaarnaq Knudsen. Saamimminik sakkortunngitsumik misiligaluarpoq målmandili toqaaginnarlugu. Arsaarneq taamatut isikkoqaannassappat. TM-62-ikkut angermanniarsinnaanerat ajornakusoorsinnaavoq. Sukkatseqqiallakkunik unamminerup immikkoortuata siulliup aallartinneratut. Taama sukkatsinngilaqqittariaqarput. Kisiannili aamma Aajuna tunnioralluarnermik periarfissanik pissarsingajaalluinnarput. Tassa tunuata tungaaniit TM-62-ikkut siuarsimasuusunut arsaq qulaatigoortillugu tunniuteriaqattaallattaagamikku annerusumik periarfissamik pissarsineqaleqqapput. Aamma arsamik tigusiniariartut ingerlaannaq B-67-ikkut akeqqatik tikipillattaarmik soorlu massakkut. Taamaalillutik periarfissamik annerusumik. Aatsaannguaq nummer 21 kiatilik Daniel Amaratsi sakkortuallaamik sakattarneqarsimasoq. Unamminerup immikkoortuata siullermi TM-62 frisparkimik pissarsivoq. Johanne Bianco aqitsisuussooq. Emma Hansenillu toraanginnarlugu. Manumina Raima. Siorna tungaminittoq. Uina tikisimaneqanngitsoq. B-67 ngaaniit maanna arsamik ingerlatsipput. Tunuata tungaanut eqqissivillutik tunniutereersut. Minutsit tallimarluinnaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Måli marluk B-67 siuarsimavoq. Massakkut aamma arsamik ingerlatsinerusutut oqaatigineqarsinnaallutik. Tupinnanngitsumik aamma unamminerpassuit timikkoqasuneq nukitsigut taamaattumik aammalu paarlatsissaaleqineq annerusumik TM-62-ikkut malugeqannguatsiarpaat. Aallarteqqaaramik sukkasoorsuarmik arsaraluartut maanna arriileqqasut. Illuatungaanili arsartuusut B-67-ikkut. Paarlakaatiinnaavissut. Aana Manumina Raima. Illuatungaani Anja Christensen tikisimaneqanngitsoq. Målillu napasui eqquinnarlugu isertitsingajaavereersoq. TM-62 sinaaninngaanniit aallartitsissaaq. Olkan Carlsen. Illuatungaani Anna Karin tikisimaneqanngitsoq tuneriaraluaraa B-67-ikkut. Arsaq kingumukanneq. Manumina Raima. Nukaaka Lynge. Juanita Fleischer. Massakkut TM-62-imut angummateqqinnissaq ajornarsiartuinnarpoq massakkut. Unamminerup naammassinissaanut minutsit pingasut sekundit 30 amigaataasut. Arlaannik allannguivinngikkunik ajornarsigaluttuinnarpoq angummateqqinniarnissaq TM-62-imut. Aana Olga Mikaelsen. Isertitseriartoq Juanita Fleischer. Arsaq attoqqillinnerani målmandip killermoortingajalluinnarlugu, målip napasua eqquinnarlugu. TM-62 teqeqquaninngaanniit aallartitsissallugu maanna piareerpoq. Rina Lynge, målmand, kasanngorluarsinnaagaluarpaa. Tunioraannerli arriillisillugu tunuatungaminnik. Qummut saassussigaluartut Anna Karinamit arsaq siulliuffigineqareersoq. Juanita Fleischer. Tassa TM62-ikkut qasunermersiutaasartut arsaq tunuata tungaaniit siumut piiginnarlugu iipinnik torarsinatik. Anja Christensen, Juanita Fleischer, qaattoqatiginnakkut arsaq annaagaluaraat. B-67 målmandiani siumut. Monika Heilmann. Periarfissaq pisarsingajalluinnartoq Jakobine sassarluarnermigut. Arsaq assereeraa. Sinaatungaaniit. Målit uniuinnarlugit. Arsaq anisilluaannarlugu misiliigaluarpoq. Kina? Aap, tassa TM62-ikkut anførerisaat. Nummer 33 kiatilik. Olga Mikaelsen unammineq tamaaviat isersimavoq. Unamminerup immikkoortua siullermi anillatsiarnikuuvoq kisiannili maannamut suli isersimavoq. Minutsit kingulliit uani TM62 periarfissamik pissarsinngujoqattaarput. Taamaattorli B-67. Målmand sassarsimasoq ungasianiit misiliisinnaagaluartoq tunniussarli sakkortunaarneqartoq. Minutsi ataaseq sekundit 29 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 målinik marlunnik siuaqqavoq, sisamaaqqassoq illuatungaani TM62. Unamminerup immikkoortua siullermi marloraarnikuulluni suli isertitseqqinngitsoq. Tassa isertitsisoqaqqinngippat, isertitseqqittoqaqqissanngippat, ukioq kingulleq tuffaarik. Trinngorniunneq isikkoqassooq tassa TM62. 61-imut unamminerminni 2-1-imik siuaraluarnermi kingorna 4-2-mik ajorsarnikuuvoq. Uanilu aamma unamminermi 2-0-imik siuareeraluarlutik maanna 4-2-mik kinguaqqavoq. Tunuatungaani B-67. Sekundit 50 amigaataasut. Anna Karina Manuminamut sakattaasimasoq B-67 frisparkimik pissarsivoq. Manuminaraima. Siumukanut Marina Lyngimut. Siumut qulaatigut Manumina arpatasseriaraluaraa taamaattoq iluatsinngorsoq. Målmand kusanngorlugu. Malitsiinnarlugit misiliigaluarpoq. Jakobinelli aamma sassarluarnermigut. Annaassillualaavilluni. Sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aammalu ungasiani misiliisinnaavoq, aammalu taamaaliorpoq. Toraarluarlugit Olga Mikaelsen aappassaaneerluni isertitsivoq TM62-ikkut pingasoraartillugit. Uani B-67 målmandiusoq Aila Pedersen siuarsimanera atorluarlugu ungasianinngaanniit misiliinermini iluatsitsereersoq. Sekundit 25 amigaataasut TM62. Målmand kusanngorlugu Anja Christensen. Målillu toraanngitsuulaarlugit. Aamma ila. Sekundit 14 amigaataapput. Siumut qulaatigut. Målmandi sassarsimasoq Rina Lynge arsaq inortulaarlugu. Periarfissamik pissarsinngitsuulaarpoq, sekundit arfineq-marluinnaat amigaataapput. Målimik ataatsimik nikingapput. Haali nippakkaluarpoq. Sekundilli marluinnaat kiserngorput. Wolfgang Mikaelsen toraanginnarlugu unammineq naammassivoq. B-67 tre-nngorluni ajugaavoq. Uggornassaqaaq TM-62-ikkuulluni aallartilluareernermi kingorna anguneqaqqillutik. Angusarli aamma kisianni kusanaqaaq unammisut unammiartut qulaaluani. TM-62 firenngorluni, B-67 tre-nngorpoq. Arsartut imminnut qujaffigereeriarpata uani arsarluarnerpaamik toqqaasoqassooq. Eqqoriarunaalaarpoq. Kisianni soorlu marlunnik toqqaaniartut. B-67-ikkunnit toqqaassagutta, eqqoriaassagutta uagut. Uanilu arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Assut eqqoriaminatsilaarpara uanga. Nummer 19, Juanita Fleischer. B-67-ikkunni arsartuusoq Juanita Fleischer uani arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Naammarluni toqqaasoqassanngilaq. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarnerminit. Aamma tiitorfimmik, 10-40-mik, assiliartalimmik aamma pinnappoq. Unamminerup tullia nalunaaqutaq pingasunut aallartitsisooq, tassani finalertuussapput. I-69 aamma NÛK minutsit quliinnanngorpata aallartinnissamut mikrofoni ikeqqissuarput. Maanngaanniit nipangerlarpugut.